Pa mi tur kos a kuminsá na aña 1983, pa ser eksakto. Hóben, hóben, hopi mucha. Mi tin 43 aña di edat aktualmente, dus bo por imaginá ku mi tabata tin sinku aña di edat momento ku mi a kuminsá. E no ta zomaar algu, pasobra mi omo tabata toka den e brassband. Un storia hopi largu así kòrtiku, ma wak e ta toka. Dus komo mucha i ora mi a bai na kas di mi wela mi a wak mi omo i a base di esei mi a puntr'el si mi por ta partisipe di esei. Anto el a bisa mi ku kon bo laga mi ta bin buska bo. Anto esei a pasa asina ta el a buska mi ku un edat asina relevante dus hopi hoben hopi mucha i desde e momento einanan e mundo di brassband pasobra e momento ei ainda no a etika un nomber pa e mundo ei. P'esei e ritmo ku nos tabata toka tabata un ritmo masha dushi mes, kreá dor di par di amigonan ku ta Arnold Beidel, Samuel Hodge i Alfonso Bulto Gibbs den añanan sesenta. I e ritmo aki ku a wòrdu kreá partikularmente a haña un nòmber. Edwin R. Gomez ta e persona ku a gana e konkurso aki na YMCA San Nicolas tempu ei a wòrdu organisá dor di Departamento di Kultura. I esaki a hasi ku e persona aki a gana formando e nòmbernan di persona, A di Arnold i Alfonso, Sam, dus e Sam, A Sam, e Sam ta di Samuel, e B E ta di Beide i H O ta di Hodge. Asina ei a forma e nòmber Asambeho. Pasobra hopi hende a pensa Asambeho ta bin di samba òf algo, no. E tin influensia si ku e músikanan di samba, merengue, salsa, noem maar op, pero esei ta partikularmente e músika Ku a bin ku m'a bin ta toka di hopi mucha i mi mes tabata partisipe di e organisashon e tempu einan di Hells Angel ku a wòrdu yamá despues di tempu Aruba Angels di e rumannan Leon, Stanley Leon i Agosto Leon. Nan tabata doño di e brass band aki i ku e oportunidat via mi omo mi a partisipá huntu ku nan pa tur e añanan ei. I komo mucha no, dus birando grandi nuebe aña di edat, dus dies, diesun. E brass band a stop, tabata na aña 92, 92 of ta 91, mi no ta, mi no ta sigur for di mi kabes, pero un di dos, e brass band a stop di, dus nan a stop di toka. I nan a ta unda ku mi a lanta un brass band di mi mes, komo mucha, anto mi a yam'é Majestic Brass. Pero e e brass band nunca lo no por a yega na unda e mester a yega pa e solo hecho cu nos tabata tur tabata mucha den caya na manera si bo tende di Youth Extreme awendia, Mikey Richardson, Arnaldo, tur e guynan ki tabata toca cu mi, Ryan Gil, nan tabata toca cu mi den e Majestic Drum Band eigenlijk, pasobra nos no tabatin brass section. I bo ta tin personanan clave cu ta bin yuda nos. Den por epoca einanan nos ta train na unda awor no ta ei mas, de Italianstraat, unda tabata Oranjestad Printing. Anto einanan nos tabata haci nos preparacionnan, nos trainnan, te ora cu e rapport di scol a yega, anto e rapportnan a sali full malo di mayoria di e muchanan. Anto esei a haci cu mi mester a stop e brassband. I nos no a toca nunca, nos a si, nos a duna presentacion den RCA e tempo ei, Eleccion di Reina, un tremendo presentacion, mi ta corda e otro brass band activo e momento ei a bin cu e brass section toca cu nos y nos a tin un ritmo unico. Anto esei tabata e unda ami semper a soña, no, cu mi kier tin un brass band propio di mi mes. No ta un idea cu a cuminsa awor aki, el a cuminsa na 2004 y pa bisa berdad na e momento cu el a cuminsa tabata mi tabata forma parti di Authority Brass Band International, Na Hulanda, ante brass band ei nos a bai toka den Disneyland Paris pa un presentashon. Anto inana e persona ku tabata ku nos, e guia ku tabata ku nos, mi a kombersá kuné, mi a puntra kiko ta posibilidat pa toka ku e Brass Band Authority International na Merka na 2004. El a na Disney. El a bisa mi, Uf, e ta kere esei no ta bai ta algo fácil, pero mi ta bai duna bo e kontaktnan. I nan kaba mi a bira hopi kontentu. So mi a haña e kontaktnan. Komo hóben, 2004, kont'é bèk, osea mi a haña un tòg un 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 zomaar un kontakt. Anto mi a komuniká ku e personanan na Disney, dus via telefon. Anto mi a haña i mail di nan, mi a manda via mail tur e petishon di mi banda i e petishon a sali un punto negativo eigenlijk, den e sentido ku tur e marching bandsnan, dus e bandanan di marcha ku ta doet mee of ku ta toka den Magic Kingdom na Disney, ta bandanan ku ta kompetí kontra otro eskolarmente a base di esei. Esun ku gana ta wòrdu haña un kontrat di seis luna pa partisipá den Disney. Anto den nos kaso. Den mart, e luna di mart ta e úniko luna ku nan tin un deskanso. No, no, ke men no tin tokamentu di drum òf marching band den e e lugá. Ta e úniko kaminda ku nos por haña un espasio eigenlijk, pero no tin internationals. Ke men tur kos ta national, tur kos ta skol so, di Merka so, no por. E ora e kapítulo ei a sera na 2004, el a sera, mi a pèrdè e speransa eigenlijk, pero sí ku e soño, pasobra e soño di toka den Disney no ta di awor, ta di ora mi ta ta mucha chikito, M'a wak esaki na televishon, m'a bisa mi kier toka den Disney un dia. Ta un fantasia ku a bira realidat. I pa bisa bèrdat, añasnan a pasa, mi ta sintá na kas na Hulanda komo studiante, anto mi ta ta wak na televishon, m'a wak un marching band pasa den na na den e programa di televishon ku un bandera di Inglatera. M'a bisa, pero warda, nan a bisa ku no ta posibel, bo mester ta skol kompetiendo ki mishi un grupo di Inglatera tokando einan. E tabata algu hopi straño pa mi e momento ei. Anto esei ta e ora ku m'a bai bèk na mi mail di algun añas promé, anto m'a komuniká ku nan bèk, puntra nan, Ey, tin un kambio òf algu? Pasobra m'a wak un grupo di Inglatera a toka den Disney. Dus, anto e ora nan a bisa mi, Sí, tin un kambio, nan a habri pa internationals. Anto e ora nan a kuminsá duna mi e rekesitonan kiko mester hasi, pero in the meantime, ya 2010 a yega, m'a bin bèk Aruba, anto e grupo ku mi tabata kier a bai kuné, ku ta di Hulanda, ku tambe ta Rubiano, No por a bai pasobra ya m'a bin Aruba bek kaba. Anto kinan m'a lanta mi brass band, anto e nan ta unda m'a enfoká ku mi ta bai prepará nan eigenlijk pa por bai hasi esaki. Pero e preparashon ta bai dura un òf dos òf tres aña. Dus asina i tòg m'a keda mantené mi kontakto ku Disney konstantemente, m'a asta biaha bai meeting ku nan den tres okashon. M'a meet ku nan personal, m'a kana den e parke, m'a nan a mustra mi unda nos tin ku bai tur kos, pero E rekesitonan tabata hopi halto. Ainana nos a bai drenta, e ora mas sinti mi nervio, pasobra tur kos ta bai dor, pero e momento ei mas sinti e nerviosismo di mas grandi di mundu. Anto mi a kore bai den e kleedkamer, kobre, kambia paña, bla bla, un nan boton, un di nan no tabata tei, mester a kore kose e ora ei, nos a bai hopi bon prepará si, esei si. Pero kosnan chikito ku bo no por imaginá a sosodé e momento ei. Anto e meneer ta bisa ku mi bisa mi, I abo ki bo ta bai hasi? No, mi ta bai kana ku e bandera di Aruba dilanti. El bisa mi, No, nos a bin ku un regla nobo since dos siman pasá ku yun hende no mag di karga ningun bandera mas. Mi a bisa, Meneer, hopi sòri, e bandera aki mi ta bai karg'é. El a bisa mi, No, pero e ta un regla. Mi a bisa, Mi ta bai karga e bandera aki. E bandera aki ta bandera di mi pais, ta di mi isla, mi ta bai karg'é i mi ta bai karg'é ku honor. Tur hende ta ferwagt ku e bandera ei ta sali for di e portanan grandi ora e habri. Amo a bisa mi, You go ahead. Anto e ora asina m'a sali, momento a yega, seis or den punto, portanan a dal habri, e tabata algo increibel. Di e momento einan te final, yoramento. Hari mi tabata tin un big smile, pero yorando. Pasobra e tabata algo emocionante, un soño, un fantasia di ora mi ta na Basisschool ku muchanan ta bin di mi klas na basis ta bin bek for di Merka kontando kon Disney tabata ta, kon Magic Kingdom tabata ta. Ami no tabata e mucha ku por a subi un avion fásil ku mi mayornan, mi mi famia no tabata nos no ta tinel e manera asina fásil pa yega subi un avion bai afó. I ami ta manera nan ta puntra mi Roderick, jefrou ta puntra jefrou i Roderick kiko abo hasi den fakansi? Ami a laba outo. Ma de todo m'a bisa para pa mi por mustra bon, pero tambe na e manera ku e sentimento ku bo sa ku no mester ta asina ei. Dus pero e momento einan mi tur e kos ei ta bin bèk ora bo ta den parada kargando e bandera, tur e kos ei ta bin bèk den bo mente i p'esei bo ta yena ku emoshon. E mas bunita ta ku mi mama ku mi tata nunka nos a logra biaha huntu pa Disney, pa bai Disney ora mi tata mucha. Pero mi por a hiba mi mamanan si ku mi. Anto nan tabata den parada, nan por a wak eigenlijk e momento ku ami a presentá den Disney huntu ku un grupo di 60 otro Arubiano i e tabata algu hopi emoshonal pa wak bo mama ku bo tata pará na e e parti mas importante i nan ta zwai e bandera chikitu ku nan tin na man. E tabata algu hopi emoshonal, p'esei bo no por wanta, bo no por kontené bo emoshonnan. I e bandera di Aruba ora bo ta karg'el i pa kolmo nèt e momento einan nos ta toka e kantika di Etty Toppenberg. Dus Solo no lo bria ku tin un otro nòmber pero ami semper yam'é Solo lo bria. Pero ora nos a tok'é i ta algu ku a wòrdu man'é meskos ku a wòrdu bisa, ok Roderick pon'é den e repertorio sin sa ku Etty tabata malu. Dus e ta algu inkreibel. Dus ora ku nos a presentá i bo ta tende tur hende ta kant'é i despues di un par di tempu Etty mes ta bai laga nos. I mi tin e honor tòg di por a risibí un mensahe di Etty mes. Bisando mi tremendo, good job, keep going on, keep doing this. Bo sa, el a ègt bisa mi hopi bon mucha hòmber, pabien. Anto despues e ta fayesé, e ta e ta algu ku ta grandi pa mi i mi ta hib'é semper den mi kurason. Aruba, isla chikito, no tin pa kompará. Aruba, isla bunita, isla enkantá. Mi dushi pueblo, mira bo bandera destaká. Ku honor i orguyo bo yu a representá. E kolornan blou, gel, kòrá i blanko nos tur a demostrá. Ku tur parti mundu ku nos bai, Arubiano nos tur ta.